Bibito na yung kay Boss Kuyo. Arinula. Huli mo na. 30 years na daw. What? Isa na. Isa na. Ay, bibinta din ako kay Boss Kuyo. Ah? Yeah! Yeah! Boss Kuyo, bibenta na kami sa'yo na naman. What? Alupit daw. Tula, arinula. Oh, ba't Arinola? What? Kaya, sabar niya sa kanya, akin arinola. Akin, barya sa akin. Yun. Na to. Ha? Arinola yun, binta. Bayo, barya. Ba't barya? 100 years na to. What? Aba, ayos ha. Sige, doon. Lapit. Mabango to, 30 years na to. Mabango to. Oh, bago ha. Oh, ayos ha. Pati ito, matagal na. Barya ha, 100 years ha. Udah, init. Ah, tingin. Goyo, baka mahulog yun ha. What? Basta ito, maganda. Amoy ha. Ay, mabango. Pwede amoy. Amoy. May bayad 50. Bayad pa, 50. Oh, joke Dapat ka. 50 lang eh. Oh, sige, Ha? libre. Oh, Ayaw, bago diba? ha. 15 years, pero mabango pa rin ha. Tapos ito, barya. Ha? Oh, 3 peraso. Ilang taon? Mabango to. Years. 100 years ha, tagal. What? Ayos ha. Oh, Uy. ito atin timbang ha, timbang. Dito atin timbangan ha, timbang. Hindi mo kay Boss Kuyo. Kung magkano timbang, yung presyo. Wow! Ako, patry nga ako paikot. Muna lang kilo, arinola ha. Muna kilo. Mahal Ang kilo, arinola. Mahal kilo. 2 piso. 2 piso. 1, 2, Oh, ako paikot para wala daya. Ako paikot. Bahal, daya. Ako paikot na. Para wala daya ha. Oo. Okay. Wala daya. Oh, dalawa kilo. 2 kilo. Magkano kilo? 2 piso. 2 piso. Daya ka, Boss Kuyo! Madaya ka, Boss Kuyo! Wala daya, 2 kilo. Daya! Patry nga ako! Wala daya oh. Oh. Madaya ka, Boss Kuyo! Wala daya. Daya ka, daya! Wala, hindi madaya, Boss Kuyo. Wala daya. Okay, 2 piso ha. Okay na yan. 2. Ikaw. Ito, Boss Kuyo! Wala na! Ito to! 100 years. Kaya nga! Pero muna timbang, Maria ha. Mura timbang. Ay, hindi! Ano nga yun ang Piso kilo, Maria. Piso. Wala! Boss Kuyo! Piso Madaya yan. ka, Boss Kuyo! Boss Kuyo! Oo. Ako na magsalita! Boss Kuyo! 3 ha. Boss Maganda. Kuyo! Para ito silver ha. Boss Kuyo! Para silver ha. O ako, timbang na. O, tingin. Para wala daya oh. Ako na Oo. magpapaikot! O, sige. Paikot. Para wala daya. Yan. Ha. Paikot. Hop. Paikot ha. Piso. Piso. Ano kilo? Para ako daya ha. Ako lupa. Boss Kuyo, Chinese ka ba? Hindi ako Chinese, chikwa lang. Okay ako, bayad na, chiki ha. Grabe naman yan! Bariya na malang! Bariya! Okay lang yung chiki, basta chiki. Bayad na, una. Ito na, chiki, walang talbog yan ha. Ayaw, diba?